nanti dia akan senaraikan semua itu analisis yang kita mau aktifkan. Macam ni. Ada 3D analysis, ada ArcScan, ada network analysis, publisher. Terpulang sama kamu. Sama ada kamu mau cek sempat saja kah? Atau cuma geostatistical saja yang kamu mau check box dia. Ya, terpulang. Tapi yang penting mesti aktifkan geostatistic analysis lah. Juga aktifkan yang ini. Sebab inilah yang kita akan gunakan untuk kita punya demo ni ya. Kita punya demo. Jangan kamu kasih cari artikel untuk sekarang ni ya. Pastikan kamu punya tumpuan kepada kamu punya kuliah sekarang. Saya tengok ada saja bagi saya punya artikel dalam WhatsApp tu. Saya tidak akan terima tu artikel. In fact saya akan potong makan ni bagi siapa yang tidak akan tidak tumpukan kepada kuliah. Pergi cek pula di internet sana cari artikel. Like I said, saya tidak akan terima apa-apa artikel selagi kita punya kuliah belum habis. Siapa yang bagi artikel tu nanti saya akan potong makan tu. Okay. So geostatistical analysis ni mesti kamu kasih checkbox dia dalam extension. So bila sudah kamu kasih checkbox tu extension, kamu right click, kemudian kamu cari atau geostatistical analysis, which is here. So kamu select, barulah dia akan keluarkan ini geostatistical analysis punya toolbar. Okay, dia punya toolbar di sini. Okay, so once dia sudah keluar ni, kita sudah ready lah. Kita boleh sudah membuat analisis geostatistik. Okay. Jadi untuk analisis geostatistik ini kita ambil dulu data dia itu yang saya sudah bagi. Ini ada data yang saya contoh tu kan. Daripada ITEL tu, kamu boleh dapat itu data daripada ITEL. Geostatistik data. Yang melibatkan CA city, CA outline, zone begitu. Okay, kamu kasih masuk sajalah. Okay. Jadi untuk ini mungkin kita guna CA ozone sama CA outline sahaja. Okay. So ozone dengan outline, which is dia punya boundary di sini. So CA ozone inilah jadi kita punya contoh lah. So untuk buat geostatistical analysis untuk IDW. So daripada sini dalam pull down menu kamu kasih buka dulu tu geostatistical wizard. Okay, geostatistical wizard. Kemudian dalam bahagian deterministic di sini yang tunjukkan kepada kita mana itu IDW, global, radial, semua tu di sini di bahagian deterministic dan di bahagian geostatistical methods tu So bahagian IDW ni adalah bahagian deterministic. Kamu select saja yang ini. Bila kamu select yang ini,
inverse distance weightage ataupun IDW, barulah kamu boleh akses dia punya ozone points kah atau mana-mana di situ. Jadi kita ambillah CA ozone, kemudian data field dia tu kita ambillah ozone, kan? CA ozone points, ozone. Jangan lupa bahagian data field ni ada lagi pilihan dia tu. Jangan kamu terus klik next begitu saja. Data field di ozone itu tidak perlu. Kemudian klik next. Lepas tu klik next lagi. Lepas tu klik finish. Ni report dulu, kita klik OK sahaja, kemudian dia akan tunjukkan paparan seperti sedemikian. Okay, so ini adalah paparan IDW. Okay, paparan IDW. Sekiranya kalau kita punya titik-titik itu adalah sekata, sekata dia punya jarak antara satu sama lain, sebaran dia secara sekata. Di sini saya guna sejarah semua analisis just to show you dia punya perbezaan. Okay. Okay, setakat ni jelaskah? Ada apa-apa soalan? Distance kan. Let's say saya menggunakan global polynomial, pergi ke geostatistical analysis, wizard sekali lagi, kemudian global polynomial di sini saya pilih, make sure source dataset tu ozone, data field pun ozone juga kita pilih ya, sebagai kita punya latihan secara latihan ni. Terusnya next, kita akan dapati kalau order polynomial itu number 1, dia akan tunjuk seperti begini. Itu lain dia punya kan, sebab ini bergantung kepada data kamu. Kalau dia jenis yang untuk pembukaan yang curam, ini yang sesuai. Tapi kita boleh kasih ubah dia punya paparan ikut dia punya band sini, order dia tu. Ini first order. Kalau second order, paparan dia akan jadi begini. Macam dia akan tertumpu di satu pusat. So usually kalau kita mau tahu dia punya pemusatan dia tu di mana, kita akan ubah kepada second order lah. Okay. Kalau let's say lah masih tidak berapa jelas, kita boleh pergi ke third order. Macam third order dia akan jadi lebih berfokus begitu. Dia macam tidak berapa terlampau pula, tidak berapa elok begitu, dia terlalu tunjuk dia concentration dia di situ. Jadi kalau kita rasa yang nombor 2 tu sesuai, kita letak nombor 2, di mana pemusatan dia di situ untuk menunjukkan the center of density data tu lah. Okay. So let's say second order ni yang sesuai, kita pilih ni, klik next, kemudian finish, OK, dia akan tunjuk macam begitu. Okay, dalam bentuk paparan seperti ini lah. Okay, jelas lah. Okay, saya lupa bagi tahu untuk geostatistical analysis ni, dia bukan satu secara kita boleh guna. Bukan di sini saja yang kita boleh dapatkan geostatistical analysis. Selain daripada melalui toolbar di sini, geostatistical analysis, kita boleh juga dapat itu dia punya tools tu, geostatistical analysis tu di ArcToolbox. Okay. Di ArcToolbox. Jadi kalau kita buka itu ArcToolbox, daripada ArcToolbox tu, biar kita buka, tunggu dia tengah running tu. Biasanya kalau first time dia buka tu ArcToolbox agak lambat sikit. Okay. So dia akan keluar yang ini lah, toolbox. So geostatistical analysis ada juga di sini, di bahagian di sini kan. Geostatistical analysis tu interpolation. Ada juga tu IDW, global polynomial. Dia tidak lengkap lah, bukan semua ada di sini, tapi ada beberapa. Global, IDW, radial basis, local polynomial ada di sini. Begitu.
Ada juga di bahagian spatial analyst tu. Situ spatial analyst tools. So, di bahagian spatial analyst ada ni interpolation. Jadi kita kasih expand ni IDW, kriging. Sini ada dia kasih tunjuk kriging, spline, trend, sebagainya. Okay, so kita boleh dapat juga tu dia punya tools tu untuk geostatistical ini di tempat lain. Tidak semestinya di bahagian wizard saja sini. Geostatistical analysis wizard. Okay. Alright. Okay. So ini adalah paparan bagi global polynomial. So dia akan tunjukkan seperti sedemikian kalau kita guna second order. Kalau kita punya data tu berjauhan dengan dulu di geostatistical analysis, geostatistical wizard, local polynomial di sini, ozone, lepas tu data field pun ozone. Next, sini order of polynomial. So number 1 macam ni, number 2 dia akan jadi pusat pula begitu. Macam juga yang tadi itu. Tapi kalau kita mau kasih maintain number 1 pun okey juga. Supaya kita boleh lihat secara berasingan lah di mana yang ada tumpuan density bagi kita punya data-data tersebut. So biar kita klik next, kita klik finish. Okey. Jadi seperti sedemikian. Kalau dia punya density itu menunjukkan kawasan berbeza tumpuan dia tu kalau menggunakan local polynomial. Ke global polynomial dia akan tutup ke satu tempat kalau guna second order. Tapi kalau ini first order pun sudah memadai, boleh lihat secara berasingan lah dia punya tumpuan-tumpuan dia tu. Seperti yang saya katakan tadi, bergantung juga kepada data kamu. Ya, jangan kamu main simply ambil saja suka hati saya guna apa jenis teknik ni untuk sepiak kajian. Tidak boleh. It all depends on your data. Bergantung data kamu sama ada yang jenis kata, permukaan dia rata kah, curam kah, barulah kamu kenal pasti mana satu yang sesuai tools geostatistik yang kamu perlu gunakan. Okay? Ini local polynomial. Okay, yang terakhir untuk yang deterministic linear, geostatistical analysis pergi ke wizard. Saya pilih radial basis function, ozone, kita pilih ozone juga, ozone data field. Next, saya akan tunjuk begitu. Next, finish. Ini adalah radial basis. Lebih kurang sikit macam local polynomial juga. Ada beza lah juga. Ada persamaan sikit. Tapi memang ada beza. Semua ini menggunakan mathematical function. Kalau deterministic punya approach, dia guna kaedah matematik saja, tidak melibatkan statistik. Ada apa-apa pertanyaan? Ada soalan daripada kamu? Sini. Dan bahagian sini itu geostatistical methods, ada kriging, ada juga aerial ataupun empirical Bayesian kriging. Kita tidak explore tu, kita ambil yang ini saja, kriging ko kriging. Dia actually berkurang sama saja. So untuk rigging ini source dataset dia ozone juga. Ozone. Kita boleh juga macam masih buat overlay. Dia punya dataset ozone dengan cities kah begitu. Dia ada dataset 2, 3 dan 4. Itu kelebihan dia lah yang rigging ini boleh kasih sambungkan. Tapi kalau kita tidak melibatkan itu pun boleh. Hanya satu saya dataset,
ozone point dengan ozone kita fill, kita klik next. Di sini ada lagi dia punya pilihan ordinary, simple, kriging type dia tu. Kita ambil simple saja. Terus output surface type, prediction, quartile, probability. Saya kita ambil prediction untuk membuat ramalan. So next, ini dia punya QQ plot untuk melihat dia punya taburan data. Kata normal juga, cuma dia ada sedikit lebih berat ke sebelah kiri lah. Dia begitu pergi ke sebelah kiri sedikit macam tu, tapi still consider macam normal lah, normal distribution. Ini pula dari segi semi-variogram ataupun spatial correlation. Jadi seperti yang saya dah pernah tunjuk sama kamu kan, yang berkenaan dengan spatial correlation. Jadi kalau data-data itu yang memang berdekatan dengan garisan itu, dalam graf garisan biru itu menunjukkan dia punya sifat-sifat data itu lebih kurang sama sahaja, lebih kurang sama. Tapi kalau dia punya titik itu jauh daripada garisan itu menunjukkan dia punya sifat itu berbeza. Kalau banyak yang jauh titik itu daripada garisan, itu menunjukkan kita punya spatial correlation itu tidak bagus lah. Kalau sedikit saja okey. Kalau sedikit sahaja yang terkeluar daripada garisan. Okay. Next. Okay. Itulah kriging punya paparan seperti berikut. Jadi dia lebih kurang juga macam yang tadi lah kan, yang kita gunakan untuk deterministic punya approach seperti global polynomial, tapi dia punya ni dia punya function ada tambahan dengan paparan statistik untuk kriging itu. Okay. So dia ada cakap di sini, change output to prediction standard error. Itu mau kasih tahu kita bahawa sebab dia prediction ni bukan semua tepat, ada yang tidak sesuai, ketepatan dia rendah. Jadi kalau kita mau tahu mana kawasan yang ketepatan rendah tu dari segi prediction, kamu right click itu layer kriging, kemudian klik di sini change output to prediction standard error. Barulah kamu dapat seperti ini. So kawasan yang error yang rendah tu ada kawasan yang putih. Kawasan yang lain yang warna merah ni prediction dia terlalu dia punya error ragat prediction terlalu tinggi, tidak sesuai lah. Kita boleh juga kita ambil prediction dia, tapi at your own risk lah, atas risiko sendiri. Kalau kita tersilap bagi keputusan ataupun tersilap buat anggaran, itu kita punya ni lah, salah kita lah, sebab kita tidak tengok betul-betul dia punya prediction error. So kawasan yang putih-putih ini menunjukkan dia punya error tu sedikit sahaja, yang kalau especially yang di bawah 0.05 tu. Kalau di atas 0.05 tu menunjukkan error yang sangat tinggi. So ketepatan tu tidak berapa baik saudara. Untuk ramalan yang bagus itu yang kawasan putih. Okay, jelas ingat ni ya. Make sure kamu ingat ni, terus terang ni akan keluar dalam kamu punya ujian praktikal tu nanti. Tidak pastilah kamu akan ingat atau tidak apa yang saya cakap ni masa kamu punya ujian bulan Disember nanti. Tapi jangan cakap saya tidak bagi tahu. Saya sudah bagi tahu kamu pada hari ini. So itu dia punya prediction error. Cara kamu mau dapatkan prediction error map dengan tunjukkan begini. So kalau kita mau balik kepada paparan asal, so kita right click to kriging, terus select ni lah change output to prediction. Dia akan balik kepada asal dia. Okay, jelas jelaskah? Jelas.
guna ni rigging kan. Pergi ke di rigging punya right click, pergi ke properties, right click itu mana-mana layer lah yang ada interpolation. Ini daripada right click saya guna rigging, right click properties, dia akan keluar ni layer properties kan. Lepas tu pergi bahagian extend. So di sini extend, set the extend to, click to pull down menu. Kita extend ikut itu boundary CA outline. CA outline. The rectangular extent of CA outline. Ikut boundary dia. Itu gitu lah. Saya pun pada lupa juga. Betul lah. Full rectangular extent. All layers pun boleh lah. Dia semestinya CA outline. Boleh juga sebenarnya full rectangle of all layer pun boleh juga. Either CA outline, tetap CA outline yang paling besar kan, ataupun full rectangular extent of all layer. To be safe, kamu pilih yang inilah, full rectangular extent of all layers. Kemudian klik apply. Yang kamu klik apply, dia kasih luaskan lagi dia punya ni. Tapi still dia melebihi itu sempadan lah. Okay, so saya lah. Okay, lepas tu saya klik OK. Dia melebihi itu sempadan. Saya isi outline ni, saya kasih naik atas. Di bahagian sini. Lepas tu saya ambil dia punya garisan saja, pergi property, symbology, simbol, klik ke symbology, kasih follow dia saja, klik follow, klik OK, apply. Kita mau dia punya garisan sempadan sahaja. Okay, yang kena nampak. So ini belum lagi siap. So, apa yang kita perlu buat, kita right click pula bahagian layers. Layers kan, kita right click, pergi ke properties lagi. Seterusnya kita pergi bahagian data frame. Ada data frame sini. Terus di sini click option, kamu select click to shape. Apa shape yang kita mau guna, specify shape dia, outline features of CA outline. Okay, apply. Betul-betul dia tepat, betul sempadan. Okay, jelas kan? Semua jelas? Boleh ikut? Yes, dokter. Kalau ada siapa yang ada try buat latihan, kamu boleh lah cuba buat. Kalau kamu dia susah mau